Goodemorjen, Sola. Mien Hoat jeit met Buja jlikj aus june deit von dis Morjes. Et es goot, junt aula to seenen. Sea väl Menschen sent, Deel Bekaunde un Deel, waut ekj noch nich ea jeseenen hab, soo welcome hia. Vondoag well ekj met räden von waut daut meent, een Kjoakjenjlied to sennen. En 1997, dan wia dise Kjoakj jebut, somewhere en dee Tiet. Dan wia daut eene sea kjliene Kjoakj un ekj kjan jieda eena, waut hia enne Kjoakj foaren kjeem. Un vondoag dän Dach es daut aundasch. Nu hab wie aul twee Services un komen mea, mea Menschen han un nu kaun ekj nich gaunz soo goot nokomen om kjanen lieren. Un et es väl aundasch aus daut ieescht emol wia. Ons Kjoakj deit bosich wausen, ekj docht, daut wudd fein sennen fa mie, besondasch fa mie un fa aulem, toom bät äwakjikjen un lieren, waut de Bibel sajcht, waut daut meent, een Kjoakjenjlied to sennen. Daut es von een Buak, waut wie meamol sent derchjegonen hia enne Kjoakj. Wie haben aul een Stootje nich, oba jeweenlich go wie derch een Buak, daut heet I Am a Church Member. Daut es een sea kjlienet, kortet Buak. Un wan jie interessieet sent fa een Buak, ekj jleew, wie haben doa een soo henjen doa, soo, wie doonen well ekj utdeelen, daut es opp Enjlisch. Ea wie aunfangen doonen, well wie ieescht bäden. Gott, dankscheen fa disen scheenen Morjes, waut du ons wada jejäft hast. Un nich bloos ons de Sonn, Sonnenschien jejäft, oba diene Leew un diene Jnod jieda Dach, daut wie emma kjennen vom freschen aunfangen, fa die to läwen. Ekj bäd, daut du wurscht met ons sennen un aule aundre Kjoakjen disen Morjes, wan dien Wuat jeprädicht woat, halp mie to räden, to lieren, halp ons aula to seenen, waut du fa ons vondoag hast en dien Wuat. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. 1. Korinta 12 rät sea väl von Kjoakjenjlied sennen. Un ekj hop, ekj saj daut rajcht, Kjoakjenjlied, daut es fa mie een nieet Wuat, oba wan ekj Dietsch räden doo, daut es jeweenlich bloos toom Trailer buen. Daut es soo väl Dietsch aus ekj jeweenlich räden bruk, oba wan ekj lieren doo, dan bruk ekj daut väl mea wada. Soo, 1. Korinta 12, doa woa wie derchgonen vondoag. Hia es Paulus, un dee haft, dee deit nu to de Korinta vetalen, wäajen de Korinta, dee han, dee sent, hee sajcht to an, hey, een Stootje trigj dan wia jie Onjleewje, un dan deed jie aul dise veschiedne Aufjetta aunbäden. Un nu sent see wada een kjlien bät äare Enstalunk oajch, ooda dee hauden een kjlien bät een aundren Gloowen, ooda dee deeden väl to väl Wicht opp met Tungen räden, hauden see to dee Tiet. Un hee deit dee hia een kjlien bät trajchtwiesen. Wäajen, daut sajcht hia, Tungen räden, daut es eent von de jeistelje Gowen, daut es waut en de Bibel sajcht, oba dee deeden väl to väl Wicht doaropp, un nu wullen see aula en Tungen räden, soo wäajen hieet sikj daut. Un soo hia deit hee nu an een Breef schekjen von aul de aundre veschiedne jeistelje Gowen, waut daut jäwen deit. Un dee sullen nich soo väl Wicht aun bloos daut eene han. Un ekj jleew, soo doo wie vondoag uk. Daut es vondoag dän Dach krakjt soo. Ekj weet, de Tiet, waut wie sent en dise Kjoakj jewast uk, un Menschen, dee, wie doonen bloos daut doa. Wie opp eemol dan, aus ons, haben een nieet Dinkj jelieet un dan es daut aules, nich? For an example, you know, bie de Oabeit noch mol, wan ekj no een Meeting foaren doo, wiet auf, un ekj lia waut nieet, dan kom ekj trigj, dan denkj ekj, soo, nu mott wie aules changen, nu, woo wie daut, waut nu to doonen haben, un nu mott wie daut een Wajch doonen, un daut schauft nich emma soo daut. Un anyway, woa wie hia mol nengonen. 1. Korinta 12, Varsch 4, doa woa ekj aunfangen. Paulus sajcht to dee, ekj woa opp Enjlisch läsen un dan woa ekj daut opp Dietsch äwasaten. There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit is the source of them all. There are different kinds of service, but we serve the same Lord. God works in different ways, but it is the same God who does the work in all of us. Soo, hee deit an hia denkjen halpen. Hee sajcht, doa sent veschiedne jeistelje Gowen. Oba daut es deselwje Jeist, waut daut utdeelen deit, aul de Gowen. Dan sajcht hee, doa sent veschiedne Wäaj toom deenen, oba daut es aula toom dänselwjen Gott deenen. Soo, doa sent veschiedenste Wäaj toom deenen. Jo, wan ekj doaräwa denkjen doo, ekj denkj soo, Kjoakjen han daut soo veschieden, nich? Eene Kjoakj deit daut dise Wajch, aundre Kjoakj deit daut dee Wajch, oba wie doonen aula dänselwjen Gott deenen. Soo hee daut en daut hia bloos denkjen halpen. Dan sajcht hee, Gott deit en veschiedenste Wäaj schaufen, oba daut es deselwje Gott, waut daut derch ons schaufen deit. Ekj jleich dit Poat, wäajen hee deit ons denkjen halpen, daut daut es Gott, waut derch ons schaufen deit. Daut sent nich onse Woakjen. Gott deit derch ons schaufen, derch sienen Jeist. Varsch 7. A spiritual gift is given to each of us so we can help each other. Soo, hia woa wie een kjlien bät stell hoolen. Hee sajcht to de Korinta, een jeistelje Gow es junt jejäft, to aule von junt jejäft, soo daut jie junt om sikj halpen kjennen. Soo, Numma 1, wan wie een Kjint Gottes sent, wan wie Gleubje sent, dan haft de Jeist ons, jieda eena von ons, uk een jeistelje Gow jejäft. Un miene Froag to mie un to junt es, weet jie, waut een Gow es, waut de Jeist junt jejäft haft? Daut es eene goode Froag. Doa mott wie äwa denkjen. Un daut tweede Dinkj es, wuarom hab wie de Gow jekjräajen? Wiels ons aus Menschenfleesch, wie jleichen aules emma to onse Benefit to kjrieen. Oba hee deit ons denkjen halpen hia, dän Gow hab wie jekjräajen, toom ons eena dän aundren deenen, eena dän aundren halpen. Un dan jeit hee veschiedenste Gowen nenn. Hia sent näajen Stekj, waut hee oppnanen deit. Hee sajcht, to eena haft hee de Jeist jejäft, toom weise Wieed sajen, ooda, jo, ekj weet nich krakjt, woo daut mott äwajesat. Dän näakjsten haft hee Gloowen jejäft, un dän näakjsten haft hee Heelunk, haft de Jeist de Gow von Heelunk. Dän näakjsten haft hee toom Wunda doonen un soo wieda un soo wajch. Hee deit näajen Stekj oppnanen, oba daut, jleew ekj, sent nich de eensje näajen. Hee deit bloos näajen Stekj oppnanen, veschiedenste. Un dan, mau veleicht daut hee de gaunz latste sajcht, un dan sent doa noch soone, waut dee kjennen en Tungen räden. Un dan de gaunz latste sajcht hee, dan sent doa soone, waut dee kjennen äwasaten, waut doa jerät woat en Tungen. Soo, hee deit doa met Fliet sajen, hey, hia sent aule veschiedenste, hia sent dise, waut ekj oppnanen doo, un dan de latste sent noch dise beid. Un dan en Varsch 11, daut hee en wada denkjen haud, dit es de eensje, du best bloos eena un de eensje Jeist, waut dit aula utdeelen deit. Un hee deit, de Jeist deit de Entscheidunk moaken, waut jieda eena kjrieen saul. Soo, en dis Poat, dit es von de veschiedenste jeistelje Gowen. Un de Froag es, waut es diene Gow? Daut es eene goode Froag fa mie. Oba hee haft ons eene jejäft. Soo, wie wellen weeten, waut daut es, soo daut wie daut practicen kjennen. Wie daut kjennen fa Jesus doonen. Daut jeft mie een nieet energy. Daut jeft mie een nieet Ziel, wan ekj daut weeten doo. I mean, Gott es goot, oba hee haft ons nich bloos sienen Sän jejäft, een eewjet Läwen jejäft, hee haft ons dan uk noch eene Gow jejäft, soo daut wie am deenen kjennen un ons om sikj deenen kjennen. Dan, daut näakjste Poat, waut ekj well hia nengonen, es, sent de Jlieda. Een Kjarpa met mearere Jlieda. Daut fangt en Varsch 12 aun. The human body has many parts, but the many parts make up one whole body. So it is with the body of Christ. Ekj hab mie eemol jewundat, es Membership, weet nich, waut ekj mol opp Dietsch jesajcht, oba ekj jleew, jie weeten aula, waut Membership meent. Es daut biblisch? I mean, stemt daut, daut wie motten Membership haben ooda waut emma? Un hia sajcht daut en 1. Korinta 12:12, soo aus de Menschen sien Kjarpa een Kjarpa es, oba dee haft mearere Members. Daut moakt opp dän eenen Kjarpa. Soo es daut met de Kjoakj, sajcht hee hia. Hee sajcht daut, soo es daut met the body of Christ. The body of Christ, de Kjarpa von Jesus, es de Kjoakj. Some von ons sent Jews, some sent Gentiles, some sent slaves and free. Hee sajcht, doa sent veschiedenste Menschen, nich? Ekj doo daut met äwasaten fa mie selfst. Some sent Dietsche, some sent Enjlenda, some sent Griechische, waut emma, nich? Doa sent veschiedenste Menschen. Un wäajen waut ekj docht, daut wudd wieet sennen to läsen, es wäajen, ekj jleew, miene, nich miene Elren, oba äare Elren un äare Elren, ekj weet nich, nä, oba ekj weet, daut mank de Dietsche es daut soo jelieet worden, ieescht emma, daut de Dietsche, daut sent de eensje. I mean, doa sent de aundre un de aundre un aule aundre wieren de Weltmenschen, de Dietsche, daut wieren de eensje. Daut es nich soo, daut stemt nich. Even back then, daut Paulus säd, hey, some sent Greek, some sent Jews, Juden, some sent slaves, free, but wie sent aula en eenen Jeist jetauft worden. Un wie han aula dänselwjen Jeist, daut es waut hee hia sajcht, daut en Varsch 13. Varsch 14, yes, the body has many different parts, not just one part. So, de Kjoakj haft mearere veschiedne Jlieda, Poat. If the foot says, "I am not a part of the body because I am not a hand," that does not make it any less part of the body. And if the ear says, "I am not part of the body because I am not an eye," would that make it any less part of the body? If the whole body were an eye, how would you hear? And if the whole body were an ear, how would you smell anything? But our bodies have many parts, and God has put each part just where He wants it. How strange a body would be if it had only one part. Yes, there are many parts, but only one body. The eye can never say to the hand, "I don't need you," and the head can't say to the feet, "I don't need you." So, toom opp Dietsch äwa sajen, daut sajcht, ekj jleew, wie kjennen daut aula vestonen, oba daut sajcht, daut krakjt soo aus een body, wan de Foot sajcht, ekj sie nich Poat von de Kjarpa, daut es doawäajen Poat von de Kjarpa. Daut es bloos waut daut es. Wan ekj een bät aun dit denkjen doo, dan denkj ekj mie soo, daut fält aun ons aula en de Kjoakj. Un hia soo, daut Paulus to dee räden, waut dee jleewen, dee waut en Tungen räden kunnen, dee wieren äwa aules. Soon Idee hauden see een bät, dee wieren aula, hauden too väl Wicht opp dee eene Gow. Un nu wieren see aufjenstich, nu wullen see aula, un dan soo, nu musten see aula soo staut sennen. Waut hee hia nu daut dietlich moaken, de Kjoakj, dee haft soo väl veschiedne Menschen, soo väl veschiedne Jlieda, un daut brukt jieda eena von ons, toom de gaunze Kjarpa moaken. Daut es needich von jieda eena von ons. Un soo es daut met, wan ekj soo denkjen doo, soo es daut met uk aulawäajen. En Business, ooda wua emma daut es, daut brukt jieda eena von ons. Daut kaun nich daut en Business bloos een Forkliftfoara haft. Wie dee dan Trailer spieren, soo wie kjennen meist aula von daut vestonen, nich? Daut brukt noch aul de aundre Menschen, toom dän Trailer foadich moaken. Un krakjt soo es daut en de Kjoakj. Dee waut doa buten daut Krut utrieten, dee es krakjt soo important aus dee waut hia bowen räden deit, ooda de Kjoakj leiden, ooda waut emma. Daut brukt jieda eena von ons. Daut es waut hee hia prooft dietlich to moaken. Un dan docht ekj doamet aun, woo wundaboa Gott ons Kjarpa jemoakt haft. Ekj weet nich, aus jie mol ever äwa jedocht haben, un veleicht hab ekj daut hia mol ea metjedeelt, oba doa es nich een Poat aun mien Kjarpa, wua ekj kaun wundren, weet fa waut daut es. Wäajen de kjlanste Biet, dan mol aun denkjen aun diene Uagenbronen. Ekj hop, jie haben aula Uagenbronen. Some von junt haben veleicht jratre un dikjre aus de aundre. Un some haben veleicht een bät weinja. Oba woo wudd daut schaufen, bloos dän eenen Poat nich en dien Kjarpa bowen haben? Ekj doo noch sea schweeten, wan ekj spälen doo. Un ekj weet, wan ekj nich Uagenbronen haud, mie wudd daut Schweet en de Uagen nenrannen un ekj wudd meist nich seenen kjennen un daut wudd brennen. Jie weeten, waut daut deit. Daut es waut Uagenbronen sent. Wan ekj daut rajcht saj, daut Uagenbronen. Ekj docht, hia eemol no Diedrich kjikjen un dee deit mie Moot toospräakjen, daut stemt. Ooda onse eyelashes, Uagsiepasch. To waut sent dee? Wan daut sea stoffich es, hia en Texas, wua wie wonen, dan doa es daut nich soo leicht, oba en Seminole ooda wua emma, doa gonen de Menschen soo dit rom, nich? Un wan du soo dit deist, dan kaust du doawäajen seenen un daut Saunt deit nich en diene Uagen nenn, daut es een Filta. Daut es to waut dee sent. De Mejales denkjen veleicht, daut es toom Schmock loten, nich? Oba daut es een Filta. Ekj hab een Deel Hoa aun miene Näs bennen, un veleicht saul ekj daut nich sajen, wan jie nich wellen kjikjen, wan jie met mie räden doonen. Oba daut es mien Filta, daut es fa miene Lung. Un soo es daut met jieda Poat en mien Body, wua ekj veleicht weinich äwa denkjen doo, doa es eene goode Uasoak fa waut daut es. Ekj denkj, eena säd mol to mie, ekj wia to nuscht to brucken, dit es mien Nowel, wia to nuscht to brucken. Dan wundad ekj, waut? Un dan ekj daut oppkjikjen, okay, doa es noch eene goode Uasoak, wäajen waut wie Nowel hauden. Ekj wist daut nich, oba anyway, doa es aules waut wie haben, onse Teenen, wan ekj bloos eene groote Teen nich haud, ekj wudd nich soo goot balancen kjennen, dan wudd ekj mie daut motten aundasch lieren. Un ekj jleew, jie kjennen vestonen waut ekj meen. Un waut fa een bätret Biespel haud Paulus kunt finjen, toom dit utbrinjen, woo needich wie sent en de Kjoakj, eena aun dän aundren. Mie moakt daut uk met denkjen aun eenen von de Presidents waut wie hauden. Dee heet John F. Kennedy, dän hauden see lota jeschoten. Oba dee wia en NASA Airspace, doa deeden see reed moaken toom no de Moon flieen. Dee wullen, doa deeden see daut buen aula. Un see wieren noch nich no de Moon jewast, dit wia en de 1960s, jleew ekj. Un dan jinkj hee doa velenjd un de Menschen deeden aufwiesen. Oh, hia doo wie dit doonen, Mister President, un hia doo wie dit doonen. Un dit sent aul de kluake Menschen, dee sent hia en de Stow bie met aule Computers. Un deeden am romwiesen, am een Tour jäwen. Un dan jinkj de President doa, dan sach hee doa eenen Maun, dee jinkj doa met een Fluastock ooda een Basem. Dee haud siene Uniforms aun un dee haud een Basem en de Haunt. Dan säd hee: "Hey, wacht mol, ekj well met disen gonen räden." Dan jinkj hee no disen Maun, waut een Basem haud, dan säd hee, fruach hee dän: "Hey, waut deist du hia soo doonen?" Un dan säd hee: "Ekj doo halpen een Mensch no de Moon brinjen." Daut es waut hee säd. Un daut es waut et es met ons en de Kjoakj, wan wie Kjinja Gottes sent, krakjt soo aus wie sent een Jlieet von de Kjarpa. Un wan du daut buten Kjriet utrieten, ooda waut emma diene Poat es, ooda Bodstowen rein moaken, krakjt soo aus dis Maun deed, waut emma daut es, du best Poat von Gott sien Kjennichrikj buen. Wie kjennen daut nich seenen, nich? Gott sien Kjennichrikj, daut es vestoaken en de Wajch. Un daut es daut met Fliet. Gott haft daut met Fliet jedonen. Daut brukt daut wie deemootich sent un daut wie daut met de rajchte Enstalunk doonen, aundasch woa wie daut nich doonen. Aundasch doo wie daut fa ons selfst un aulem sellen daut seenen. Soo, ekj jleew nich daut Paulus haud kunt een bätret Biespel jäwen om waut daut meent, een Poat von de Kjoakj sennen. Een Poat von de Kjoakj sennen meent daut wie sent een Poat von de Kjarpa Jesus Christus. Varsch 22 sajcht daut doa soo, dee Poat von de Kjarpa, waut eena jleewen deit daut gaunz schwakste es un daut onneedichste, es actually daut gaunz needichste. Un dee Poat von de Kjarpa, waut wie weinja Ea jäwen doonen, doo wie daut dollste auntrakjen un dollste no oppaussen. Wie doonen sea sorjen fa dee Jlieda, waut doa nich sellen jeseenen woaren, waut wie nich seenen loten. Dee Poat von diene Kjarpa, waut doa dolla jeieet woat, brucken nich de special care. I mean, dit Poat hia soo von Varsch 22 bat 24 rät von dee Poat, waut du jleefst daut weinichste wieet es, es daut mieeschte wieet. Soo, ekj wunda, woo es dit vondoag dän Dach? Daut sajcht hia nich krakjt een example of daut. Daut sajcht bloos, dee Poat von diene Kjarpa, waut du deist daut dollste auntrakjen un dollste vestäakjen, waut de weinichste Ea kjrieen, sent dee sent daut gaunz needichste. Daut, waut wie jleewen daut schwakste es, es daut gaunz needichste. Sea interessaunt. Un ekj wunda, woo sitt daut vondoag? Un dit sent bloos miene Jedanken. Wan ekj aun denkjen doo aun miene Mumkje, dee sat doa bloos emma aum Zemorjes, aum Sindach, wan ekj hia bowen räden doo. Daut wudd veleicht soo sennen, oh, okay, well, see es bloos eent von dee, waut de Benkjen doa dol hoolen, doa soo aum Sindach zemorjes. Oba daut es nich. Onen ar wudd ekj hia vondoag nich räden. Wäajen daut es wäajen ar, wua ekj vondoag sie, wua ekj sie. Daut es met dis President, waut de mol wia President jeworden, dän siene Mumkje haud Frind un säd äare Frind: "Freist du die nich, wäajen daut du disen befriet hast, wäajen dee es nu de President jeworden? Wäajen dän, waut du ea wust befrieen, dee deit nu Koaren reinwauschen, ooda waut emma daut wia. Freist du die nich, daut du disen befriet hast?" Un jie weeten veleicht dise Jeschicht, dan sajcht de Mumkje: "No, daut helt sikj krakjt jlikj. Wan ekj jana haud befriet, dan wudd dee sennen President jeworden." Oba ekj wunda, es daut nich waut et es. Veleicht sent et de Mumkjes, de Mames, waut doonen de Kjinja oppbrinjen, wan de Vodasch schaufen doonen. Veleicht sent dee eent von dee, waut daut hia sajen, daut waut doa veleicht eenjemol daut weinichste feelen doonen, ooda loten doonen, ooda see spieren doonen, dee sent eent von de gaunz needichste. Un ekj jleew daut wudd een gooda, fa mie stemt daut, un wie daut doa nopp to kjikjen. Ooda veleicht sent daut de Wieetfrues veleicht, waut doa veleicht von vejäten woat, ooda veschiedenste Dinja, es daut, dee dan veleicht daut mieeschte bäden. Un wäajen dee Jebäda, waut wie nich seenen kjennen, sie wie veleicht doa, wua wie sent vondoag, nich? Ekj weet nich, nä. Daut sent bloos miene Jedanken, waut daut kaun meenen. Un hee deed daut soo doa utbrinjen, hee moakt daut hia kloa. En Varsch 25 sajcht hee: "Dit es doawäajen, daut doa unity es. Daut doa harmony es mank aule Jlieda. Daut nich eena von dän aundren aufjenstich es." Jo, ekj kaun seenen, waut daut wudd sennen. Un soo wia daut hia en Korinta, dee wieren aufjenstich eena von dän aundren. Oba jieda eena haft een Poat. En Varsch 27, ooda Varsch 26. "When one part suffers, all the parts suffer with it. And if one part is honored, all the parts are glad." Dit moakt mie sea Senn. Un wan die noch nich deit, dan woat daut een Dach. Wäajen, wie sent derch schwoare Tieden jegonen. Ekj hab mie eemol jewundat, aus ekj jinja wia, dan wundad ekj, mie jinkj daut goanich soo scheen no Kjoakj foaren. Dan wia ekj noch nich bekjieet, I guess. Un dan fua ekj no Kjoakj, wäajen daut es waut ekj sull doonen. Un äwa däm en de Wäaj dan wia ekj mea involved un deed ekj mea halpen. Un äwa däm haud wie Kjinja. Un äwa däm jinjen wie some schlajchte Tieden derch, aus wie en de Kjoakj wieren. Un wan eena derch eene schlajchte Tiet jeit, dan woat eena en, waut daut meent, Poat von de Kjoakj sennen un woo needich daut es. Wäajen doa woat een Dach komen, wua die woat Help fälen, ons deed. Un wan eena dan eene Grupp Menschen haft, waut eenem kjanen doonen, nich bloos kjanen, oba waut uk de Leew von Jesus bennen haben, dan steit eena boolt hia bowen un sajcht: "Dankscheen fa aul june Äten, waut jie ons jebrocht haben, aul june Jebäda, aul june Spazieren, waut jie haben ons jedonen." Dan moakt dis Varsch sea Senn. Wäajen, wan wie nich Poat von de Kjoakj wieren, un ekj bloos miene Frind haud bie de Oabeit un miene Famielje tus, ekj wudd sea väl haben utjebläwen. Ekj wudd sea weinich haben Support jekjräajen, waut mie fälen deed, waut ons fälen deed derch dee Tiet. Soo hia sajcht daut, wan eena von ons, wan eena von de Jlieda suffern deit, dan doonen aule suffern. Un jie haben dit Biespel veleicht mol ea jehieet, nich? Wan ekj bloos mienen Dumen een bät klam doo, ooda eent von miene Finjasch, och, mien gaunza Kjarpa, dee kaun daut spieren. Un waut deit eena dan? Ooda ekj hab mie, dit es een feinet Biespel. Ekj bruck bloos, ekj hab 300, äwa 300 muscles en miene body bennen, ooda wia daut äwa 600? Ekj weet nich, nä, oba even wan daut 300 es, daut saul een Deel, ekj weet, daut es at least äwa 300 muscles, waut wie en ons body bennen haben. Ekj woa nu von dee aula, wan ekj nich sea jenuach doo, ieeschtens dit, daut wan ekj dan Ball spälen doo or something, dan doo ekj mie een muscle twei rieten, to sea rieten. Un wan ekj bloos een kjlien muscle, waut ekj nich wist, waut ekj haud, hia soo hinjen, doo een kjlien bät twei rieten, dan kaun ekj mie boolt seenen, daut dit gonen. Mien gaunza Kjarpa deit sikj fa daut een muscle enstalen. Un foa ekj no Hus, dan sajcht miene Mama: "Waut es met die?" Un dan saj ekj: "Waut meenst?" Du jeist gaunz von, ekj woa daut nich mol en. Eena deit bloos, es dit, eena prooft aul soo fein aus eena kaun gonen un daut to vestäakjen. Un dan foat eena enne Oabeit, dan froagen dee aula, waut es met die? Weetst, eenem sien gaunza Kjarpa deit daut wee. Un weetst waut doano passieren deit? Wäajen waut daut es daut, daut es wua Gott ons Kjarpa jemoakt haft. Wan ekj dis een kjlienet Muskel veräten ha, dan fält to vereiwen un Heelunk. Un wan ekj bloos daut jeweenlich gonen doo, dan doo ekj dän Muskel exercisen. Un wuarom dien gaunza Kjarpa es dit daut, wan ekj een Muskel hia soo veräten ha, es dien gaunza Kjarpa es jelieet von Gott, toom dän Muskel vereiwen, protecten un Schutz jäwen, ooda woo emma see daut wudden sajen. Ekj finj daut sea interessaunt. Daut es wuarom daut es daut es. Wan du dien Oarm twei jebroaken hast, die brukt kjeena sajen, daut du dit soo romgonen, waut see daut ieescht han enjekast. Daut es bloos waut wie doonen. Un wan wie aula een Poat von Gott sien Kjarpa sent, wan wie aula een Jlied sent von Gott sien Kjoakj, wan eena von ons derch eene schwoare Tiet jeit, dan doo wie daut selwje. Dan doo wie bäden, Äten brinjen, spazieren, Moot toospräakjen, waut emma daut es, dan doo wie onse Gowen brucken, waut Gott ons jejäft haft. Wuarom haft hee ons dise jeistelje Gowen jejäft? Soo aus hee daut hia aul deed kloa moaken, eena toom dän aundren deenen. Soo Stanley aul säd, wie ons fält Help doa enne Sound Booth bie, daut es een Wajch toom Poat sennen von dise Kjoakj un toom deenen. Un daut brukt nich mol eene Kjoakj sennen. I mean, wan wie räden von Kjoakj, ekj fa mie selfst, ekj mott oppaussen, daut ekj nich bloos aun denkjen doo aun disen Dach, waut hia soo es, un dise 2000 square show, ooda waut emma daut es. Kjoakj meent de Menschen. De Kjinja Gottes sent de Kjoakj. De Gleubje, dee sent de Kjoakj. Un wan jie wellen metdeelen enne Kjoakj, daut meent nich bloos Sound doonen, doa soo henjen enne PA Booth. Daut es Poat von daut. Ooda Kjoakj rein moaken. Metdeelen von de Kjoakj es uk dän aundren Moot toospräakjen, ooda dän spazieren, ooda een Äten brinjen, ooda Krut utrieten doa oppem Hoff, ooda waut emma daut es. Daut es waut daut meent, daut es waut Gott siene Kjoakj es. Un doa sent sea väl Kjoakjen. Gaunz derch Tiger Town un weet nich wua aulawäajen, nich? Un wie doonen aula dänselwjen Gott deenen un dänselwjen Jeist. Soo, hee deed de Korinta daut Moot toospräakjen, daut see sellen nich eene Gow hecha aus de aundre achten, nich een Mensch hecha aus de aundre achten. Un see sellen aula Harmony han un Unity. Un soo, wan du interessieet best, om hia soo enne Kjoakj deenen, waut emma, lot ons weeten, wie wellen, ekj wudd jleichen, wan jieda eena von ons een bät deed. Jie kjanen veleicht de meist aule Programs waut see han fa Menschen, waut dee sellen Menschen halpen, whether daut es Men's Encounter ooda Alcoholics Anonymous ooda waut emma, AA nanen see daut. Een Deel von soone Städen, veschiedne, nich bloos dee, dee han een 12-Stap-Program to Menschen halpen, wan an Help fälen deit. Ooda even fa de Menschen, waut von enne Jail rutkomen. Daut es een 12-Stap-Program, waut saul Menschen halpen. Eena von de Stap, sajen see, es sea needich, daut Menschen Siech han äwa waut emma see Trubbel met hauden. Un dee eene Stap, mie es daut sea interessaunt, waut daut es. Dee eene Stap, daut es een Jlied sennen von eene Organisation, wua see dan metdeelen, whether Tiet, ooda Jelt, ooda Leew, ooda spazieren, waut emma daut es, to seenen, wan de Menschen nich daut doonen, waut dee dan von dise Programs trigjkomen doonen, ooda von ut de Jail rutkomen, dee gonen sea fuaz wada trigj nenn, wua see ea wieren. Un soo, nich bloos es daut fa de Kjoakj fein, somewhere metdeelen, daut haft uk sea väl, daut daut die woat halpen, wäajen, wan eena Poat von something es, ekj weet nich, woo ekj daut saul explain. Daut moakt een grooten Unjascheet. Jieda eena von ons well een Poat von something sennen. Un hia es eene goode Opportunity toom metdeelen. Un wan wie de Leew von Jesus vestonen doonen, un de Leew, waut hee fa ons haft, daut kjemt meist krakjt von selfst, nich? Daut es goanich eene groote, schwoare Load, wan eena somewhere dan saul eene Stund Wäakj met je methalpen, met waut emma daut es. Soo, dit es nich bloos toom junt seenen to halpen hia soo en dise Kjoakj. Oba ekj hop, dit es bloos Moot, daut jie Moot han, daut, Numma eent, daut jie weeten, daut jie han eene jeistelje Gow. Un daut jie utfinjen doonen, waut de jeistelje Gow es, un dan seenen, woo jie daut brucken kjennen. Un doa sent väl mea Wäaj, waut wie jlikj daut brucken kjennen, aus waut wie aun denkjen doonen. Daut kaun sennen Babysitting aun Donnadachs owes, wäajen wie doonen hia soo practicen opp een Stage. Daut kaun sennen halpen met Äten moaken, ooda oppriemen, ooda waut emma daut es. Ooda Medwäakj, veleicht eene Small Group leiden, ooda dien Hus opmoaken toom toopkomen aun Medwäakjs, waut emma daut es. Doa sent bloos veleicht 1000 Wäaj, woo eena kaun eenem siene jeistelje Gowen brucken. Un dan, wan wie aula een Poat doonen, aula bloos een Zoll doonen, dan es daut fa kjeenem väl too väl. Dan schauft daut väl bäta, dan es de Harmonie. Lot ons bäden, ea wie toomoaken doonen. Gott, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa ons wiesen hia opp Ieed, woo wie läwen sellen. Dankscheen, daut wie de Bibel han, wua wie lieren von kjennen un Moot kjennen met kjrieen. Ekj bäd fa jieda eena hia vondoag, daut du ons wurscht, wan daut noch nich es, daut du ons daut wurscht kloa moaken, waut onse Jeist es, waut du ons jejäft hast aus Kjinja Gottes, daut wie daut dan kjennen fa ons selfst nämen un metdeelen met de Gow, waut du ons jejäft hast. Nich fa ons selfst ieren, oba fa dän Näakjsten un fa dän Näakjsten halpen un dan daut wie toop kjennen een Licht sennen fa de Community, fa onse Famielje un fa de gaunze Welt, daut dee kjennen seenen, daut wie han waut aundret aus waut de Welt lieren deit ooda wiesen deit. Dankscheen fa de Leew, waut du ons jejäft hast, un bäd, daut du wurscht met ons sennen, aus wie von hia gonen. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Dan bloos noch eemol een Reminder. Näakjsten Sindach woat Dalhart hia komen. Dee kaun sea Instrumenten spälen un Musikj. Soo, dee woaren ons deenen, enne Städ een Message von ons, aus wie jeweenlich han, dee woaren ons deenen met Musikj un noch een bät metdeelen. Uk noch een bät Lia han, jlikj woaren dee han. Soo, daut woat Klock 10 sennen. Kjeena Sindachschool, un daut woat sea voll sennen, soo, seenen wie ons dan. Dankscheen.